Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Happy Heart Official, yaitu channel yang akan mengupas tentang kesehatan kita semua. Nah, pada kesempatan ini kami hendak menyajikan cara mengatasi batuk dan pilek secara herbal. Yuk kita simak bareng-bareng. Batuk dan pilek adalah masalah kesehatan umum yang sering terjadi pada semua orang. Beberapa cara yang dapat membantu mengatasi batuk dan pilek secara herbal antara lain: 1. Jahe dan madu. Jahe memiliki sifat anti-inflamasi dan antioksidan yang dapat membantu meredakan batuk dan pilek. Madu juga memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi yang membantu melawan infeksi. Caranya adalah sebagai berikut. Campurkan 1 sendok teh bubuk jahe dengan 1 sendok makan madu dalam segelas air hangat, minum setiap pagi dan sore. 2. Teh daun mint. Teh daun mint memiliki sifat antispasmodik yang dapat membantu meredakan batuk dan mengurangi dahak. Caranya adalah sebagai berikut. Rendam beberapa daun mint segar dalam air panas selama 10 menit, lalu saring dan minum. 3. Bawang putih. Bawang putih memiliki sifat antimikroba yang dapat membantu melawan infeksi. Caranya adalah sebagai berikut. Ambil beberapa siung bawang putih dan hancurkan, lalu campurkan dengan air hangat dan minum setiap hari. 4. Lemon dan madu. Lemon kaya akan vitamin C dan memiliki sifat antibakteri. Madu juga memiliki sifat antibakteri dan membantu meredakan peradangan. Caranya adalah sebagai berikut. Campurkan 1 sendok makan madu dengan jus lemon segar dalam segelas air hangat, minum setiap pagi. 5. Kunyit. Kunyit memiliki sifat antiinflamasi yang dapat membantu meredakan peradangan. Caranya adalah sebagai berikut. Rendam beberapa irisan kunyit dalam air panas selama 10 menit, lalu saring dan minum. 6. Teh jahe. Teh jahe memiliki sifat antiinflamasi yang dapat membantu meredakan batuk dan pilek. Caranya adalah sebagai berikut. Rendam beberapa potongan jahe segar dalam air panas selama 10 menit, lalu saring dan minum. Namun, perlu diingat bahwa jika batuk dan pilek terus berlanjut atau gejala semakin parah, sebaiknya berkonsultasi dengan dokter untuk mendapatkan penanganan medis yang tepat. Nah, itulah cara mengatasi batuk dan pilek secara herbal. Semoga bermanfaat untuk kita semua.